Éksodo dos, E nansementu di Moises. Ora un hòmber di kas di Levi a kasa ku un yu muhé di Levi, i e muhé a sali na estado i a haña un yu hòmber. I ora ku el a mira ku e yu tabata bunita, el a skond'é tres luna largu. Ma ora ku e no por a skond'é mas, el a kohe un makutu di rit i a klafatié ku asfalt i breu. E ora ei el a pone e yu aden i a pon'é meimei di e richinan kantu di Nel. I su ruman muhé tabata pará na un distansia pa wak kiko lo bai pasa kuné. E ora ei, yu muhé di Fárao a bin pa baña den Nel, i su sirbientenan tabata kana kantu di Nel. I el a mira e makutu meimei di e richinan i a manda su sirbiente bai kohe. I ora ku el a habié, el a mira e mucha, i ata e mucha tabata yora. I el a haña duele di dje i a bisa, Esaki ta un di e muchanan hebreo. E ora ei e mucha su ruman muhé a bisa e yu muhé di Fárao, Bo ke pa mi bai yama un mènchi pa bo serka e muhénan hebreo pa e kria e yu na pechu pa bo? I e yu muhé di Fárao a bis'é, Sí, bai. Asina e mucha muhé a bai yama mama di e mucha. E ora ei yu muhé di Fárao a bis'é, Tuma e yu aki, kri'é na pechu pa mi i lo mi duna bo bo pagu. Asina e muhé a tuma e mucha i a kri'é. I e mucha a krese bira grandi, i el a hib'é pa e yu muhé di Fárao i el a bira su yu. I el a dun'é e nòmber Moises i a bisa, Pasobra mi a sak'é for di awa. Moises ta hui bai Madian. Awor a sosodé ku tempu Moises a krese bira grandi, el a sali bai serka su rumannan i a mira nan trabou pisá. I el a mira un egipsio ta bati un hebreo, un di su rumannan. I el a wak pariba, wak pabou, i ora ku el a mira ku no tabatin ningun hende ei banda, el a dal e egipsio mata i a skond'é den santu. I su manisé el a sali bai. I mira, dos hebreo tabata bringa ku otro. I el a bisa esun ku tabatin falta, Pakiko bo ta dal bo kompañero? Ma el a bisa, Ta ken a hasi bo prens òf hues riba nos? Bo tin idea di mata mi, manera bo a mata e egipsio? E ora ei Moises a haña miedu i a bisa, E asuntu aki sigur a sali na kla. Ora Fárao a tende di e asuntu aki, el a trata di mata Moises, ma Moises a hui bai for di presensia di Fárao i a bai biba na tera di Madian, i el a kai sinta banda di un pos. Awor e saserdote di Madian tabatin shete yu muhé, i nan a bin pa saka awa i a yena e bakinan pa duna e karnénan di nan tata awa. E ora ei e wardadónan di karné a bin i a kore ku nan, ma Moises a lanta i a yuda nan i a duna nan nan karnénan awa. Ora ku e mucha muhénan a yega serka nan tata Reul, el a bisa, Dikon boso a bin asina lié awe? I nan a bisa, Un egipsio a libra nos for di man di e wardadónan di karné. Tambe el a saka awa pa nos i a duna e karnénan awa. I el a bisa su yu muhénan, Unda e ta anto? Pakiko boso a laga e hòmber keda atras? Invit'é pa bin kome. I Moises tabata dispuesto pa keda biba serka e hòmber, i el a duna Moises su yu muhé Sefora. I Sefora a duna lus na un yu hòmber, i Moises a dun'é e nòmber Gerson, pasobra el a bisa, Mi a bira un stranhero na un tera straño. Awor a sosodé ku den kurso di e temporada largu ei, rei di Egipto a muri, i e yunan di Israel tabata suspirá den nan mes pa motibu di sklabitut, i nan tabata sklama, i nan sklamashon pa yudansa pa motibu di sklabitut a subi yega serka Dios. Asina Dios a tende nan kehamentu, i Dios a kòrda riba su aliansa ku Abraham, Isak i Yakòb. I Dios a mira e yunan di Israel, i Dios a tene kuenta ku nan situashon.